singa usewa yake risole tangata fo ileto e masalo salo peto ya lupulo ai fa ai ilunga oluma va ai le paola tanga maleto miola nisaunia ai le paola singa sabali ese malitwana ia tuli matai na idea lava iluma ya iluma nai ya emana tua etutukupe o babenga ya soma fa amalo simanga idea lava iluma le outsau akeri so atatoiai tatatau malosi awalava le pa avai tatutuli le pili masoli o tatubai awalava ne toe sawatu sai ia mau tatututu mawe fa avavau Hallelujah. Praise the Lord. Lima sumatol minute te leitu lai tasil ni vaenga o le uli e toe wholofa mwhatalawhatu sa mo le atunu pele o le whaawina ni o tātou pulkalame ai maino i mamao le ala o sewa ia ke risol tangata fau ia ma le sunga ia siwe wai ngā walesi ia ma le tātou whatunga le la toe whatu lima tua le tātou pulkalame li vaenga o le uli o le whaawina ni o tātou au nanga ai maino i mamao le ala pei ona iai o uli tai tasi mo le atu whakatai tele i le au na le tua sunga i le whaiaonga ia au waisu sala e tusa ma tātou pulkalame o le lelenga mo tangata uma se i mawai atu nei ma lo whakatai le tāpena ma lo fwoi whakatai mo le au onanga vi ia masanga vi ia le tua i mea uma tātou te whaia ma lo sa ili ma lo fwoi whaasoa i lau sunga le whaiaonga whakatai matango fie le upu folfola le tua tō mitawina i fwoi le whaafunga si o tātou watunu ia e maise nei o tātou tangata mai mua mai lungo penga te whailangi so se mauta ma so se lawa ia e maise niso i la tau ia o loo
so la tōlo o mafuta mai tonu o whaliwhainga ruenga nei vaenga o le fiafi. Ia ai mai se fo'i o papele te a ngai whanua. Ia mai whafunga mai nei vaenga o le fiafi. Patalo whatu malo, tau atai malo le lawa papale, malo whai o le whaiwa nei aso. Ia lea ua tātou anga mai i le whaawino o tātou Polokalame. Ai mainu e mamao le ala whatalo whatu ai le au whainga luenga tofi a le tua whaanono nu i so se mota ma so se laua i so se whata whaitaulanga ia wase manui o Samoa malo whatai talo whatai tapuai ia leo tātou o atu le o ngā tutonu le mua nei asu i ia le tua whatai toi nei tamamtina matua o la tautu i tapuai inga warwhia ngai o si o tātou atu nuu ma so se lava singa i tonu a inga nuu mai kalesia ai mai se le malo o lo o tātou au ngai malo whaftai se atu tātou whatalofa nei vaenga o le auli tātou a inga mafuta mai lunga o tātou online TV malo whaftai e le anga lei o le tue lo mafuta mai whatalofa atu fo i tātou YouTube audience tātou umalava o lo mai mo whafunga mai lunga o tātou YouTube malo se fua muia Paftai foi le awai mai le vaenga o le afiafi. Se atu tātou whatalofa ma tātou whamalo, tātou sponsor sa ro langolango inga le tātou au nanga, tātou UP Group Money Transfer, ia mai sa tātou Protect, Serve with Love Catering, Ministries of Reconciliation for Everyone, Alia Tours, Manai Podcasting Network, Suburb Kitchen, ia whape fo i sa matu kalisia, alofa tuno i manroa, malo au auna, malo whaftai le alofa i le tua malon ngalo, ia wale moli inga o le tala lei tulu inga o le nei la walangi. Se atu tātou whatalofa mal tātou whamalo, ia i le lungo tātou Facebook Live, lea ua pale mai nisi o tātou ainga, tamamtaini o ai mainu, Whantua ia tusi mawhiti mafuta mai le lau mua Wellington e whaktai le awai mai. Ia alofa tele atu le sunga le ao male nofo alo whaktai fo i se tina ia tuli e tauli. Whaktai le mafuta mai le liwaenga o le fiafi manuia fo i ngā luenga o tutorial nei po. O te ofo alofa mwhatalo whatu fo i to fine le li ula whaleni whaktai le awai mai. Ia mai se fo i J. Jimmy Brown ma lo le soifua manuia. Ia o a mai le tau i so tātou atu pele o Samoa i ele li. Patalo whatu fo i anatomia le lale lei o lauri. Taina le moli o le ava ma lo le soifua manuia. Ia whaftai le au ai mai, whaftai le mafuta mai. Ia lawa tali tonunga, ia o lau tau langu, ma lau tau te talu. Ia o loo manuia i fo i tātou misiona mal tātou au nanga. Se al tātou whatalofa i kas tafu mel ma loso i fo manuia. Whaptai leo so au na whaptai le mafuta mai. Ia whamanuia tele le tua i le whiangai malawa singa le nei aso. Sunga le whawhiangai ngā ia te sia vise sio ma le whatua ia ele. Ia talofa pasta ma lo lava le tau atai fo le nei aso ma lo le tapuai whaftai talo whamanuia tele le tua tā tala no staimi. Alofa tele atu. Ia whatalofa atu fo i le uso au na sulo le tala lei tui loma. Ia mafuta mai i aukilangi nei ma loso i fua manuia whatalofa atu le uso au na whaftai le mafuta mai mo fui se awa nosu mai tala mai au ia tātou whiloa i nei ia mai ino ais tātou kofi i nei ia maisa niso tātou ainga wale mau atu le ai nei vaenga le fiafi ia ma lo whaftai le awai mai ma lo whaftai le pale mai lungo le tātou Polokalame ai maino e mamao le ala lea ua se e atu iai le tautua mle unanga le tātou Global Kingdom TV channel awa le ngalo ia te oe lea ua iai le tātou whainga paanga ma le tātou Remnant Radio
and Christian TV Samoa ia 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 ia ona whaamanino atu leo tātou whainga paanga ia lea o lea ngai tātou au aunanga i Samoa ia ma le lea atu tātou talainga o tātou misiona i lunga o tātou TV Samoa ia mea lea mole toile ngang whaaftaitele i la tātou misiona i au auna le tua malofa malofo i le au auna i le li aftai atoi le ainga o whaatoa le tatalo ma le anupongi ia lea fo iua ia se whai toto au tatala mai e le tua mo i tātou vi ia le tua mai al tātou whatunga lea on tātou se elo lea tātou sili momo ne vaenga o le fiafi ia wa ai lau tusi wa ai ia lau api ma lau peni tusi wha lea sili ia wa leo lea matal tātou senga ina wa tātonu lava le tu lai lua ia i au kilang nei Aotearoa New Zealand Tasil minute tele tulai luon ni vaenga o lea fiafi ia lea ua anga i atu tātou po kalame ai mainu e mamao leala haftai tele le mafuta maisi o tātou ainga lea ua tātou iai tātou sili mamua lea ua iai lungo laina o ai na mata i le tawhea o mose i le atu kome a o whapena o na anga i atu ma upe atu i lunga o le vai manuia lau tali ai mainu e mamao leala. Malo le suʻesuʻe, malo le tali, malo foʻi le saʻili. Nick Paula tali mua le wanga i mai fatalo fatu ho le sunga le toina ya Nick Paula ia mai le tato i tulangi leo Napier ia ma lo se fu muia Miriama a me tau na ya Tony ma lo fa tai le mafuta mai tali mai Samuel uta vau sunga le faith au Rebecca le tinao Mose malo vaya tulilale leo America Samoa Atalo fatu fo tatu ainga lea uanga i mailungo tatu por kalame tasil tatu tali Nick Paula Miriama tatu sili o aina mata ile opea o tangata o Mose i totono le ato kome i lungo le vai talo fatu jema ma lo fatai le awai mai fa manuia tele le tua ai mainu e mamao le ala
𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑, whakatali, lea ua tali mai tema o lona tuafine o Miriama ma lo whakatali, Salo peto luan tatou tali ion tatou ngai foi le lesi tatou sili. Tali mai ni ko Miriama, Tema o Miriama, lona tuafine ma lo tali. Mātango whiel whātunga mai le li I a sive wai ngā walesi ma le tātou whātunga nau tātou wa ai tasi I ake riso. Pa talo whātu leo so au auna Anthony Tanwasa ma lo so I fua manuia. Ia le foi ua tali mai tema le tātou tusilina e soto I lua whai upo e whā. Whātai Anthony wha manuia tele le tua a lo whātu mo o le uso au auna. Tali mai ana tongia Miriama mai laulii Amerika Samoa. Patalo whātu le sunga whaithi au Samuelu Tavao Maltali o le tofine o Mose o Miriama ma lo whakatali tali via le li mātango fia tali mātango fia fi nau mai o tātou singa le fiafi Hallelujah. Ia natu tali tātou sili, ia lea ua tali mai el tātou ainga mā lo whaaftai tali saa uma tātou tali o Miriama, le tangata na ia mauaina Mose, ia po tangata lea o lona tofine, ia lea na ia matamata a o tawhea Mose le atu kome I lunga o le vai. Mā lo whaaftai tali, mā lo whaaftai le susu el tātou ainga vi ia le atua le nea fiafi. O leisia tātou fesili. Leisia tātou fesili ia lea ua tātou anga ia tu iai. I le tusi a Filemoni. I le tusi a Filemoni o ai le whaife au o loo tā ua mai a Paulo I le tusi a Filemoni. Manuia lau tali. Tai ula faleni maua atu tali Miriama e soto e lufa e poe wha whatalo whatu fo I a ngalo ma futa mai wha manuia tele le tua.
Nawa ya tulisia tatou sili o ile faife au lea sa mafuta ma Paulo o lo taua ma tusia Filemoni. Ai mainu e mamao le ala. Mali e lava o lo tau alanga pea le whaaolatanga i le taimi le nei e pei o na tau alanga o le tangata o noa e o maue o mai e whau le waa ia o tātou sili na o il whaife au o lo tāua mai e Paulo i le tusia Filemoni manuia lau tali lea ua tali mai tema Onesemo ea e iai male vaenga muli o le tali Onesemo ea oi tali mai mangalo tali sao mai ngalo Onesemo ai mainu e mamao le ala tali mai Samuelu Ta'avao Arekipa ma lo fa tai tali lea o tolu tatou tali wanga ai mai patalo fa tfo e penesa 𝚗𝗏𝗏𝗏 ma lo le soifua manuia tali mai e penesa o Epafara ia lea ua tasi lua tolu tali ese matango fiel finau mel tatou senga tamamtaini ai mainu Pai ainga vai tau mafo lea uli mo oe whaaleanganga. Ia a wafoi le whaamai aina o le whiangai mga luenga le yaso. Ia iai leanga le lei o le tua i le whai ungo le yaso i oe. Au le ala e supe po el whai au le tala no me i Paulo i le tusi a Filemoni. O e whaife au le sa to lua ma Paulo le whai pui na tala noa mai el tusi a Filemoni ai mainu e mamao le ala matango fia ese uma tatou tali ia se i baba ai po fia le li lifanga i ai tali al tatou senga ia ona tatou Aleluia ai mainu e mamao le ala ia facing siva ia wale fianga iai mga lunga fai o ne yaso Nick Paula o le whaife au ale ia malo ale pischapo i Samoa malo fa tali ele taudia tali le Nick mai sau tali ko el whaife au lento o lua Paulo le Fal pui le anta ua e le tusi a Filemoni. Ai mainu e mamao le ala. E tolu tali ese ia iai. Ia ese iwa ai po fea le li lifa iai fina ngalo le tātou senga. O ai whaife au lea e tā ua mai i le tusi a Filemoni. Sa iai whaatasi Paulo le whale pui.
Lea la ua toi sui mai le tali angalo I a Epafara ua tali tatou sili o Epafara. Leisa mea le afsile fo ia Germany awa le loa le tali whaonga mai tatou musika. Ia mnatu tali tatou sili ono tatou taimi whatulanga ina lea ua toi tali mai ei ngalo tali mai ai ma epenesa ma lo whaftaili tali sa o le tali ma lo tali o tali o tatou sili o Epafara. Ia o leisia tatou sili o ile osi taulanga I peteli I le taimi o le tangata o Amosa manuia lau tali mua mani tali aniki il sili lea o ai le osi taulanga I peteli I le taimi o le perfecta o Amosa manuia lau tali Aftai ngalo Filemoni e lua fai po lua suma le tolu sa o le tali patalo fatu fo il tina ya pafuti mafuta mai vaenga o le fiafi vi ele tua na watu lese tatou sili o ai le osi taulanga I peteli taimi o Amosa manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala ai sau ipu vai ia ai sau fas talo po sau fas fai sa ia fo ia wai ainga ma vai tau mafane oli aua tātou te so ona ai sa itulou ia wai mautino o lo faili kuka long tua o faili kuka toina ia wale manava o ngā luenga tema maltali amasia Nick Paula Amasia, ngalo amasia. Ai mainu e mamao le ala sulon minute te ele tulai lua. Ia malo le tali fesili. Tolu tatou tali. Te tasi tatou tali anga ia tolese tatou sili. Tali mele sunga le faife au Samuelu taavao mal tali amasia e penesa amasia mal tatou tusi nau a mai ngalo a mosa e fitu fai upa sfulu sa o le tatou tali ua tali tatou sili o le osi taulanga I peteli le taimi o perfecta o amosa o le tangata le nei o amasia Mana o mia ni osi taulanga mi o lelei Mana o mia ni osi taulanga ami o tonu nei taimi e tu mo le fina ngalo le tu e whaalia le ami o tonu o le tu o ia le li. Malo tema, malo whaftai Nick Paula o amasia o le tama o le tamau usia le tupo yuta malo whaftai ia vi ia le li. Afe mai tema ua leva na vela le kuka manongi Paule mea o le aluatu o le toi ina moi lunga o le masini ua maa ona. Sorry.
malo tali sili malo le o tali tatou sili sa uma tali len tali mel tatou ainga o leisia tatou sili o ai lale o si taulanga le taimi o le perfecta o 𝚟𝚒𝚍𝚎 tai ana ma le tali sa o le tali ana o le osi taulanga mai laulii Amerika Samoa le tangata o Amasia. Tali tatou sili le wanga ia tu lesia tatou sili ia o ai lale osi taulanga i le taimi o le perfecta o 𝚟𝚒𝚍𝚎 manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. Lua 𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 lua nei vaenga o le au oli ia po nei foi vaenga o le afiafi malo le tautua tunu malo le au auna malo le tautua ainga malo foi le ngalu lue so se fai volo tau ngalu nei fa manuia tele le tua leo sau tatou tali mua o le tangata o Iosua mai angalo malo mana ia tali ia leli so mai mles tatou tali e penesa Iosua ai mainu e mamao le ala. Ana tongia maltali Iosua leo tali maltina ia pafuti yosi taulanga Iosua tema Iosua ana tongia Iosua e penesa Iosua ngalo Iosua malo tali malo le su e Sakaria tolu fe mo mai a tema malo manaia hallelujah. Ai le osi taulanga le taimi o le perfecta o 𝚟𝚒𝚍𝚎 Since I met you, Jesus, my whole life has changed. ai mainu e mamao le ala fisilim tali o tuspaia Since I met you, leo tali mai pasta tavao o Iosua malo tali since I met you, Jesus, I'm a happy man. ai mainu e mamao le ala
Lo suma 5 minuta te elei tula e lua malo talifisili tatou ainga ai atu pe ni tatou tali ia on tatou anga ile lesa tatou sili ia fatalo fatu le au na le tua le sunga ia wai suisala lea ua pale mai lunga o tatou au nanga le ni vaenga o le fiafi ia lea sa au na mai le fiafi tatou 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 o le lenga mo tangata uma whaftai lau sunga i le ia onga mo tatou 𝚟𝚑𝚙 ia whaftai tele lava mo le upu whawina le tua e whapena ona whaamawhana whana i pēr le tino ke riso ai maise ia o le tatou ngā luenga wholafola o le tatou ngā lule ei malo whaftai ia le tua ia leo ato e tali mai lo matema i o sua le atali i o yosa ataka. Ua tali tātou sili, ia natu tali tātou sili, lea ua saa umatali o tātou ainga, lea ua nga i mai ai le leia fiafi. Tali tātou sili, o le ostaulanga i le taimi o le perfeta o Sakaria, o le tangata o Yosua, ia te maua fo i le tusi lava Sakaria i lona mta upoiono, o lo ta oto ile tali mo tātou. Tali tātou sili sao mata maiti, sao mata momteine. Pei au te wai atu e tasi al kali kopi le ngai ai i au te le ta ua tu o lo suafa. Aleluia, ia nawa o mai e tema Sakaria e ono fai upo sipun matasi. O le sia tātou sili, i ia le ali, o le fia o tausanga o Yesu na a matai lana misiona, ai mainu e mamao le ala. O le fia o tausanga o Yesu na a matai lana misiona, bi ia le li. Sa o le tema, ese le atama mai o le senga, ai mainu e mamao le ala. Tali mai te mas fulu ma le lua, ma lo whaftai. Pa futi walu tausanga, a matano mai tali matango fiele ese me tatou tali. E penesas fulu ma le lua, ngalo se fulu ma le lua, fa tatou tali wa iai, ai mainu e mamao le ala. Malo le pale mai se o tatou ainga, whatalo whātua inisi o le tatou ainga o ke riso, ia lea ua mafuta mai, le maua atu lau suafa, whamanuia tele le tua le neiva ainga o le fiafi, ia o le tatou sili naua i lunga o le tatou reina le taimi nei, o le fia o tausanga o Yesu, na a mata ai lana ngā luenga wha misiona, ai mainu e mamao le ala. Sala peto tasi tatou tali ia o tatou anga i foile lesia tatou sili. Ngalo sfulua e penesa sfulua pa futi walu tausanga. Jema se fulu malelua. Natu le to ese tatou tali ia o le atali tatou sili
o le fia o tausanga o Yesu na amata ai lana ngaluenga whaamisiona ia ele o iai masetali sao i tali ia na au mai ia o le mea lea o le tali o le tātou sili e te maua i le luka e tolu o le tolu sifulu tausanga o Yesu ia na amata ai lana ngaluenga whaamisiona na wina mai ai e lona tama o leisia tātou sili mantua sifulu lua tausanga o Yesu o le alava e lona ainga ia a ngai atu i lunga o le lua sifulu malaiva a ngai tolu sifulu mantua le fato atu e apia mai lava leo Yesu ina ua ngai i le ngaluenga whaamisiona lea na wala au ai e le atua o le tolu sifulu lau tausanga o Yesu na amata ila na ngaluenga whaamisiona ia ua tali tātou sili ia mātango fie le tau mawhai mai fo iso tātou ainga le liva enga o le fiafi aso toloa ma le tali tolu sifulu sa o le tali whaftai aso te alofa tele mo oe whaftai le mafuta mai wha manuia le tua ngalo o le tolu sifulu o ona tausanga ia lea la ua tali ma le tātou sili ai mainu e mamao lea la sau ipu vai sau tau mawhtanga le fiafi ia ua le whianga iai fo i male manawa o ngaluenga ia naua o mai ngalo le tātou mau luka e tolu lua suma tolu o le tolu sifulu o tausanga o le soifu o Yesu na amata ila na ngaluenga whaamisiona o leisia tātou sili e fia pango tā safa sa tau o whatasi ma Yesu Keriso e fia pango tā na sa tau o whatasi ma Yesu Keriso ai mainu e mamao leala o le atoi wha malo ma wha teitele e la to umalava o loo pale mai lungo le tātou au nanga wha manuia tele le tua aso to loa lua e penesa lua mātango fiel tali ai mainu e mamao le ala ngalo o le sifulu tausanga na le iloa mai ai maona mātua malo whaftai sa o le le ia tali mai fo tina o le ainga lua pango tā na whasa taro whatasi ma Yesu Keriso pa futi e to lua jema lua e penesa lua aso to loa lua ai mainu e mamao le ala ngalo to alua i tū tau ngawale ma le tasi lona i tū tau matau ua tali tātou sili leo ua tali mai aisi o tātou ainga e lua pango tā safa sa tau whaatasi mai Yesu Keriso ia e te maua i le Ioannes fulmaleiva tuse Ioannes fulmaleiva ia e te maua ai le tali o tātou sili ma lo tali sili ma lo sue ia malo fo i le tau mawhai, malo fo i le tau mulimuli le tali a leisi tau mai titi a onga. Ia o leisi a tātou sili nei vaenga o le fiafi, ia a whaapea le o maua atu le tali, a whaapea le o iloa atu o le tali o lau sili. Ia o te whaamalulu atu masalo o lau telefoni le faisi, whaale tonu o lau telefoni. Ia ai o loo sila mai le atua i lau tali ma lo mafuta mai i le nei vaenga o le afiafi. O le se tātou sili o ai na tau mawhai e whasioti Yesu i lona whanau mai. Manuia lau tali. O ai na tau mawhai e whasioti Yesu i lona whanau mai. Ai mainu e mamao le ala. Lua tolu sumal fa minute te le tula lua fatalo fatuai le uso au na kaisara
Aminga masina lofa mafuta mai fo le fiafi ia malo se fo mria ia tele so ona malo fo le nganu malo tau atunu ia wa mai se tatu atunu o ia ile fainga flinga ile nei fo i vai tau o le soifanga alo tele atu manuia le o nanga uso ia sa le ngalo o tatu umalava o paunta na maliu fasia ai le tamai ma moi mana le tua e tongi ola tatu wanga sala o isole esele matango fifa tai fa so ngalo Haleluya. Tali mai Susan Fetalainga, Herota, Kaisara Herota, Gemma Tupo Herota, Epenesa Herota, Asotoloa Herota, Tinaya Pafuti o Herota, Sara Tanielu Bureta, Herota le Tupu. Oh, mana ia fut fainga tali le. Ngalo o Herota le Tupu mai ne yafu. Ia Susan Fetalainga sorry fatoa o mai le fale le faia onga ia ba ai los tau singa le uli ia awa le manabo nga luenga matango fiel sau tali o tatou singa ni vai ngole fiafi ai le pe afa yele o yai mase tali kopi Haleluya. Ai mainu e mamao le ala. Salo le te mau stato a taimi ia o tato tau ma vai fo lea ia awa ia por kalame fatu langa ino tato o nanga nei fo yaso. O ai na tau mawhai e whasioti e sui lo na whanau mai. Susan Herota, Kaisara Herota, Gemma Herota, Epenesa Herota, Asotoloa Herota, Pafuti Herota, Sara Herota, Ngalo Herota, ai mainu e mamao le ala. Ia le nā pa ai tamaiti i ngalo no piki ia ne te e ango tele lau tali ai wa ai atu ua ngalo no piki tamaiti malo faftai ua tali tatou sili o le tupu o Herota ia tatou te maua i le matai o e lua o le mta a whaipa suma tolu ia o le tangata lea na tau mawhai e whasioti tatou li whaola i lona whanau mai i oe o leisia tatou sili o ai le so o Yesu na ia tāpena ina le whainga ai ma wala au lia ai tangata nga sala ma tangata au la fonga whaatasi ma Yesu ke riso la tau te a ai whaatasi ai whaftai aso toloa mātai o e lua tali mai ngalo o le tua fine o Herota e sau mai le pā malo ngalo toi titi lava o le taimi e whaasalai o e ngalo ia ai mainu e mamao le ala matango fie tau i au kilangi nei matango fie foi le tau i ni usila nei ia o loo iai tau malulu e whaftai le li ia o loo iai lawa nei taimi e mama iai le malosi o le malulu ia au loo manuia ia le mamalu o sio tatou watunu ui a ao mawhanawhana o le atua oi ia le nā whaftai ngalo malo ngalo Malaya mo mole vave o e piti ia nei tatou whanau a onga ia ele aise rush ele aise tope le anga ia tuilungo le ala tema wa ai le taavale i toi tilo atu ua feto ai mai pou moli tali mai tema o Simona
Oile so o Yesu le na ia tapena ina le whainga ai mo Yesu mawala au lia ai le au la fonga matangata masala. Malatou tali sua whaatasi ai ma i latou. Tasi tali my boyfriend Simon. Oh, yeah, faftai tema. Yeah. O iai ma lau tau whaase se atoi matali alu senga lau tau whaase tali mai penesa o Simona, Gemma, Peteru, Ioanem Peteru. Ai mainu e mamao le ala vai o le mea foi leo le fai le leo se tau singa. E le ai fo il fai ngā ngā luenga. Ngā loa i maltali o fisili i pēa o le tei me mo le el manawa. Gemma luka lua suma lua fai upo e valu. Malo, whaftai. Tali mai ngalo matai o mai sai pipi. Ea. Malo tali. Ai mainu e mamao le ala. Susan Fetalainga, Simona Peteru, Laka Friend, Mayoane, le tama Brisbane. Oh, boy. Yeah. Hallelujah. Ya, le tatou toi anga ia tu tatou tali. Tali mai Gemma, Simona. Toi sau Gemma te se i toi whaaui mai tua sio tua ngano Simona se i toi tau mawhai atu. Saulo maltalia e penesa o Simona, Gemma, Ioanem Peteru, Luka e lua fai po e valu ngalo, mātai o mai sai pipi, Simona Peteru mai a Susan Fetalainga. Ia, bi ia le atua. Susan Fetalainga le captain a Queensland the best award. Watali tatou sili lea ua tali mai e ngalo tangata o mataio ia o ia lea na ia whatautaia le whainga ai na lātou tau se sami ai mai Yesu ia ai a ngai atu le au gao la fonga ma le au ang sala ia ma whai ai le whainga ai le whale o tangata o mataio. Ai mainu e mamao le ala ia e taatia ia le taalonga le whai ana po se iau lia le taalonga muli ia ona tele leon tatou tala iai. Awal whati ngā oe Susan. Ai mainu e mamao le ala whasumal 5 minute te eleitu lai lua. Ia le tua. O lesia tatou sili. O whele mea na awina iai Peteru ma Ioane. Ina wa uma o na tala i atu e Filipo i tala le lei.
manuia lau tali. O fea na awina tu iai pe teru ma Ioane. Ina ua uma o na tala i atu e Filipo le tala le leia te ila ua. Manuia lau tali. E lei se mea le atau se sea i fua au tali i le result o le taalonga na po ia o le lei mea uma sa o le lei Susan fai ma whaongal whala au na o le ono sai ia e sa o ai malau tali. Le ai fa malulu atu o ao e leisa au ia o te le tapua i se au o au o le au ai malo le au nau te au iai ai mainu e mamao le ala se mea ina le lei oso ai nofo fealo fanu. Tali mai ngalo Samaria. Haftai lava ana, haftai aso toloa, haftai le au wai mai, sa manuia le tua. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai jema o Samaria ma lo tali. O fea na awina iai pe teru ma Ioane ina ua uma o na fola atu e Filipo le tala le lei. Tatou whatunga nā mai a sive vai ngā walesi lo wali ie lau au na. Ngalo ngaluenga e valu fai po spul mal fao Samaria. Matango fia le tali. Atalo fatu le au na le tua manaima ma lo le soifua muia. Te alofa tele mo o leuso au na whaktai le mafuta mai. Tali mai ana tongia o le aai o Samaria. Ia whaftai Susan, whaftai fo'i aso toloa. Tali mai Susan Samaria e la tatu i lano i savai. Awoi ea. O tali tatou sili ia o Samaria na awina atu wai ia Ioane Peteru ina wa uma ona fola atu e Filipo le tala le lei. O ngaluenga i valu lena o mai tatou ainga ia te maua ina i le ngaluenga i valu. Ia le tali o tatou sili malofa aftai a mai al tatou sili lea ia wanga ia toi lea o le sei siaki atu tatou taimi.
ia le atua. O leise tātou sili. O aina whaalongo i le leo Peteru. O tui mai le pui o le whaitotoa ae na te le i te talainga le whaitotoa. Ai mainu e mamao le ala. Malo whaktai atu lava le tātou ainga mafuta mai. Ia olo o maua atu lava si o tātou ainga, whaktai tele lava. Leo sau tātou tali mua mai a tema o le tene o Rose. Rosa pai. Malo tali. E ali ngalo e umaroa lano o atu le lava i sale aula sole. Tene e ngoia Rosa. Tasi tātou tali. Te mangaluenga suma lua whai pues fulu maltolu. Ma lo whaftai tali mātango fiel tali. Ia le nā ua 5 suma lo minute te elei tūla e lua. Ia salo elei toi maus tātou taimi. Ia o tātou sili o aina ia whaalongo i le leo Peteru o tui le pui o le whaitotoa. Ae na te le i ta talainga le whaitotoa ia te ia. Teine o le nuu ngalo o Rosa Mumu. Ea tani mai ngalo o le tele titi mai sai pipi o Rosa. Ai tui mai loa ma Rose. Le lopo se Rose Mumu. Susan. Marol tali malo so e malo. Le tau mawhai tātou senga. Tali mai ngalo o tō whā Rosa ma Rosa ola le teine lano e iai uma tātou. Tina Maiko ma le tali o Rosa, whatalofa atu Tina, whatalofa atu ma Rosa i Fua Maria, watai le mafuta mai. O tali tātou sili ia o le tangata le nei o Rosa na ia langona le leile leo o stoi ina o Peteru. Ai na te le i ta talainga le whaitotoa i a te ia. Ia ua tali tātou sili, o lesia tātou sili leo whaanga i atu lungo le tātou polklame ni vaenga o le afi ina ua sola e se mai Peteru mai le whale pui. O ai lea na whasiotia ia fita o la tau ia na leo ina le whale pui.
manuia lau tali. Mai al tātou sili lea ia o nā ngai atulo lea tātou sili mulmuli tātou whaamawai ai i le nei waenga o le afi afi. Ai mai e mamao le ala. Ia lea ua tali mai 𝚘𝚘𝚘𝚘 o 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑 a whapea ni whapena si telefoni ia na ona tuku ai tonu al microwave toi tuku mai whafu ia ua seki. Ana tongia pule o le fale pui pui. Malo matango fiel tali. Lua tali ese au melei uma tali. Ai mai nu e mamao le ala ia lea ua 5 minute te ai le tulai lua mai al tātou sili leanga ia tu tātou sili mulmuli. Salo pe te luan tātou tali ia tātou anga ilo le lisia tātou sili. Ia le nasu sen ua malama le ana tongia e masani o na tui tono microwave lana telefoni. A lea ua fia tātou tali, lua tātou tali ua iai tali mai 𝚘𝚘𝚘𝚘 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑 ana tongia puli o le fale pui pui ma lo le tali fatalo fatu nei vaenga le fiafi le au na le tosunga le whawhengainga lui lua mafuta mai melepone e Australia ma lo le au na ma lo ngalua e lau sunga le whawhengainga whawhetai fo i le mafuta mai whaamanuia tele le tua. Ko e tasi tātou tali ia tātou angai atulo le tātou sili mulmuli tali mai e penesa o le angelu o le alii mantua o le tātou sili ina ua sola e se mai peteru le fale pui pui na feoti leo le fale pui pui ai ai le tangata na fasiotia o ai le tangata lea manuia lau tali. Malo fa tali ia natu tali tatu sili lea mantua le tangata leo he rota na ia vātua le ora ina ua le mawhai e leo le fale pui pui la taute le iloa pe whawhiana sola e se mai tangata o peteru na watu le tangata leo he rota le pule o le fale pui pui le ora e fasio tia ai la tau sa umatali an tali mai el tātou ainga ia lea ua ia i le nei fiafi o tātou sili mulmuli tātou te whaamawai le nei fiafi tātou sili mulmuli o ai le whawhinia le ana toi whaatu mai e peteru i le mana o le tua o ai le whawhinia le ana toi whaatu mai e peteru i le mana o le anganga pa ia o le mana o le tua manuia lau tali. Ai mai e mamao le ala.
mo le atu le whaftaitele ia tātou ainga le awe mai le vaenga o le fiafi ma lo le ngā lurue ma lo fo i le tauatai ma lo le whianga iai fo i matiu te malawsinga le aso ma lo whaatotoa ia leo sau tātou tali mai ia jema o tā pita po o toreka po o tā pita ia ma lo whaftai ana tongia tapita ma lo le tali tauna iloa le ana le teine le fatuina mai e peteru le mana o le nganga pa ia ono ana o masani o le fale pui tali mai tema ngaluenga iwa fa petolu sumaleono e penesa o tapita ai mainu e mamao le ala. To tasi statu tali ion tatu fa mavaile le fiafi ma lo fa aftai di ia le tua susel fetalainga mal tali o ta pita wa tali tātou sili ia ole tamaitai leo tā pita mai ngata I vai savai ia ai fo I lona pito I lano pea o le lano lona tama a ngata I vai lona tina wa tali tātou sili ia ole tamaitai leo tā pita na whatuina e peteru le mana o le ngangpa ia ma lo le tali ma lo le so tātou ainga ia le fai unga fo I leo tātou por kalame ai mainu e mamao le ala mo le atoile nganga whaftaitele si o tātou ainga le awai mai le mafuta mai ai mai si o le whaavno ino lo taimu ia lea ua tātou iai I le neia fiafi whaftai atu si o tātou ainga mo lo whaanga mo li tele atu whaftaitele le ainga o le whaatotua ia I le mafuta mai le nei aso whaamanuia tele le tua o le tau le tu lai wha o le tātou taulanga fiafi ia mai se fo o le tau le tu lai fitu ana nei o le tātou sa vali o ampasa o le malo le tua ia mai se o tātou taulanga a Pokalame Israelu le nuupa ia o le tua le fiafi ana nei tapenaina e le tamatai misionari a lise afele maiava whaamanuia le tua le whea ngai ai ma whai ungo ngaluenga whai o le nei aso tātou tue whirai fo le aso atai au I le alofa ma le anga le leio le tua le ase upu le ase tala o le longo mali e lau whaafonga ia whaamangalo mai la autou o auna e matua atu I la autou titi whaitama sa mua le atu pele mai tātou whaatunga nā mai a sive vai ngā walis o sewa ia ke wiso o le tangata fōwia o le loto na o le nganga na tātou mau o le fia ma le oli a wao tātou umo whanau o le tua e leanga leo le tua si o tātou a inga le vaenga o le fiafi mai a tau nei o la autou o auna pasta mai te lofo tele mo o tau soifua mai a manuia
𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛𝚒𝚐𝚑𝚝 vai 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛𝚒𝚐𝚑𝚝 pili masoli o 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑 awalava nei toe sawatu sai ia mau 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛 mau e whaavavau e ai o whainga sa i me uma ai ama vai e wha e soio sole la sulungia ai langona iona ave mafana fana e mamai avenga ma mersinga e ai o whainga sa i me uma ai ama vai e wha e soio sole la sulungia ai langona iona ave mafana fana e mamai avenga ma mersinga Talofalava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi alo su ala ulu. Le fo matamua sa longa i fo fanga i ampalauri. Ia ile tausanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe valu. Ia sa yeisa no malanga tua i sa la elu. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nawa no le lei. Ia tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu no pa ia po no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi. Ia le mi le lea lua afe lua lima lo fa pena na ia fa moe moe le tatu malanga. Ia fa te fia malanga mai lo ainga pe ai se noa. O te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le monga olive. Ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo. Ile lalolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai ona au le monga olive e fa fia ngai ma le maru fo ilea Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le atua na tutupu mai o le atutupu foi ia loa noa le leile tato te malanga atu ai ia Israelu awane ingalo ia te oe fa mnianga le atua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua lava lo ia i fuafuanga whafsotai pulenga le tato Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fia ngā tele fo ilo nei tangata
ona le tasi se saito lo fa pena ona tala no matus pa ia tau sanga umala ba lo imalanga lo fai loa mai ele au la to le fa pena archaeologist ona maua le vaenga ma le vaenga o le mena si fia le nganga mi sia i no pa ia Samoa ta pena le lo afe lo lima o ina te lo polo to e tul maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu to sanga ia funia le tua fa ia fuanga ma plan mai le nei tai mi se o atu le fa moe ona o Yesu. God bless you. Five time. Hello, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅 Pulevinaka and Shalom. My name is 𝗵𝗚𝗚𝗠𝗚𝗠𝗚, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salam, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅, wa paanga to Global TV so se tonera lang. Ia ole o sia Paulo Pautoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga Israel. Ia se tawo so ole atua, ia o se mesa famani na ia ole te la mea le nei uma ai o se o le maungo whilua ingale na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa ia le tu ia awalo fasingo manga fo ima ile o mai male panga ngele tu nganga luenga ai o e lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta wa yo lo so te o le tua fa yo lo totalo le tua ai ma na ia fo o te soli fo i au le tua sa semalanga lu ia ke te to ne mo finish fa mo ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso. Amen. 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅 and Shalom. My name is 𝗚𝗚𝚙𝚢𝚅 Sharma, and I led the Salmon delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say, going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word,
it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Whatalofa atu pa ia malu Samoa. Ia o lo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa vanoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se ta fatu puina lava le fia ma le oli. Ona talitonu ese foli faitau le afio ngā le atua. Ia ese foli vainga ina wahalu ma vaai matu lau ele. Ia tele lava ni lui tau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vai tafe o Yoltana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa faatino ai la mātou baptisonga. To tele i mātou 5 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengainga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia, ia lo wawa noa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e whai malanga atuai, o no le swafo Yesu, Amen. Talofa lava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei awa noa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo tali e Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lou awa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le swafo Yesu, amene, ma amene.